Meghalaya a·doko saksa sagipa nampilaha inenba Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma paragata. Assam a·dokona gipin Indiani bakrango jachanggiparangko salbagipa sokbapilengaha. Jachanggiparangko rimbapilmiting somaio Karbi Anglongo bus gari a·sel ong·enba saksni saknaa. Tripura a·doko COVID-19 sabisina saksa mandeko rim·a man·daptaia. Sakantikon rimchaksotaia da·al salni gnigipa koborrangna, adita somaina skangsan na·simangna skanggipa koborko ia channel-on paragatmanaha. Paragatgimin katta bichongrangko da·o na·simangna joljol rongtalbate paragatskaenga. Meghalaya a·doko chi·sagipa COVID-19 sae dongenggipa mandeko changdokgipa porikka ra·anioba negative ong·ako man·taiaha inenba Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma mijal walni bako paragataha. Ia chi·sagipa sagipa mandeko ia dokgipa porikka ra·na skang uko bongagipa porikka ra·anioba negative ong·ako man·aha. Uni ja·mansa uko WHO aro mamung Health Ministry-ni niamrang gita konta 24-ni gisepo porikka ra·taie niangna gita uko joljol uni sample-rangko ra·angaha. Ianoba uko negative ong·ako man·aha. Meghalaya a·doko sabisi man·gipako segatanga da·o dipet sak 13-san ong·kuenga. Ian dake ong·skaengon sak 11 sagiparangko Meghalaya a·doko namatpilna gita man·aha inenba Conrad K Sangma aganaha. Meghalaya a·doko da·o dipet ia COVID-19 sabisiko man·e sianggipa saksasan ong·kuenga. Uan Meghalaya a·doko skanggipa changna sabisiko man·chenggipa ong·a. Deputy Chief Minister Prestone Tynsong-ni uiatani gitade, da·o dipet a·doko sabisiko man·e donggipa saksasan ong·aiaha. Ia saksa da·o sae dongkuenggipan batanggimin skanggipa sabisiko man·e sianggipa nokdango kamrangko dangdike on·gipa me·chik ong·achim. Ia me·chik batanggimin somaio skanggipa changna porikka ra·aniode negative ong·ako man·aha. Ian dake ong·oba ia mandeko gnigipa porikka ra·taie nianiosa positive ong·ako man·skaraha. Niam gitade ia manderangko porikka ra·taina nangani dongjahachim. Indiba ia primary contact-rangko ra·taie nianio rim·a man·a ja·man minister iako daka namen namaha aro naljokgipa ong·aha inenba paragatskaha. Minggipinara Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma mijal salni bako West Khasi Hills ajani Salangni Suangre Hamegam gittimo Riangdo Hydroelectric Project-na pangchakani ro·ongko songe donangaha. Uiatani gita West Khasi Hills ajao skanggipa changna Hydro Project-ko rikna gita amenga. Aro iako matchotode 3 MW-ni gita bilrangko man·skagen. Ia pangchakani ro·ongko songanio Meghalaya a·dokni Power Minister James K Sangma, Mawshynrut-ni MLA Gigur Myrthong, Nongstoin-ni MLA Birsat aro gipin Meghalaya a·dokni Power Generation Corporation-ni senior officer aro ajani officer-rangba dongpae bakko ra·angaha. Rake kamrangko ka·gipa MePDCL dingtang dingtang dolrang aro a·a nokgiparangna uamangni bakrimpaaniko on·ahani gimin aro on·kangahani gimin sakantina namgipa sikaniko on·na gita nangnika inenba Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma aganangaha. Minggipin Assam a·dokni koborko knaerangskana, sak 137 cancer sagipa manderang baksana sakgni gipin Mumbai-oni Guwahationa mijal walni bako re·bagipa sokbaraha inenba aganaha. Assam a·dokni Health Minister Himanta Biswa Sarma unbaksana Minister Pijush Hazarika adita sak cancer sagipa manderangko Guwahatini Sarusajai Stadium-o rimchaksoaha. Ia cancer sagiparang Assam a·dokni manderang Mumbai-ona sana bananiko ra·na gita re·angenba lockdown-ko ong·atani a·sel jachang·e dongtokna gita nangao ga·akaha. Ian dake ong·oba ia manderangko Assam sorkari rimbapilna gita tik ka·angaha. Sarma agana, ia manderangko screening ka·ani ja·manode uamangko quarantine ka·na gita uamangni sikani kri watatgen inenba aganaha. Health Minister Sarma sak 95 cancer sae dongkuenggipa manderang jerangan Mumbai Bhawan-o lockdown-ni a·sel jachangenga uamangnaba aganangaha. Minister sagiparang baksa video gita conference dakangaha. Aro uamangna gimik dakchakaniko on·na gita aganangaha. Assam a·dokni Health Minister-ni uiatani gita a·dok sorkari uamangna ba uamangni nanganirangko tarisamsoenba uamangna a·doko sananiko on·angskagen. Sagipa mande aro uni noktangni manderangko minister kenjachina gita uiatangaha aro chakchikchina gita aganangaha. Health Minister-ni uiatani gitade, Assam a·dokni manderang gipin a·doko jachanggipa manderangko rimbapila, sak 7302 gapangaha inenba aganaha. Sarmani uiatani gitade, sak 3255 jachanggipa manderang Srirampur checkpoint gita naparaha aro sak 342 manderangde Chagolia gita napaskaraha. 3705 manderang salgro salaramo jachange donggipa dongskaenga. Sak 1000 jachanggipa manderangko New Delhi-oniko Dibrugarh-ona salbaenggipa da·al salni bako sokbaskaenga. New Delhi-oni ia Assam Dibrugarh-ona antisana uamang songrebaenga inenba minister aganangaha. Agana gitade, uamang ia gipin biapchini re·bapilenggipa gimik manderangko porikka ra·nade ong·na amgijani ong·skaenga. Minister agana, je manderangan COVID-19 sabisini saani chin donga uamangko porikka ra·gen, dongjaode uko noko quarantine ka·na gita watataigen inenba aganaha. Minggipin a·sel ong·ani koborko knaerangskana, saksni manderang jachanggipa manderangko Manipur a·dokoniko rimbapilmiting somaio bas gari a·sel ong·enba saknaako man·na gita nangaha. Ia a·sel obosta Karbi Anglong ajao mijal salni bako bolo chatingaha. Koboro uiatani gitade, ia bas gariko salgipa an·tang ta·rake salaniko jaksrapjaenba bolo chatingataha inenba uiataha. Saksni manderang ia bolo chatingenba a·sel ong·anio saknaako man·tokna gita nangaha. Uamangara Mehar Uddin, Ajat Mandal, Azizul Mandal, Bolen Das, Sir Ali Sheikh, Hape Ujin Sheikh aro Atur Rahman ong·a. Sak 17 manderangko bus-o gatenba songtangona Manipur a·dokoniko re·bapilengachim. Ia manderang gipin a·doko kamrangko ka·e cha·gipa ong·a, jean jachange dongna gita nangskaraha. Bus gari Manipur sorkarini Deputy Secretary-ni bilrangko man·e re·bagipa ong·a. Saknaako man·gipa manderangko bakan Bakalia Community Health Center, CHC-ona watataha. Aro gipin sakna man·gijagipa manderangkode salangna gita bilgnanggiparang bus dingtangko tik ka·enba on·angskaha. Minggipin Tripura a·dokni koborko knaerangskana. Tripura a·doko mijal salni bako saksa BSF sagipako rim·a man·taidapa ja·man a·doko sabisi man·gipako segatanga sak 155 gapangaha. Ia sabisiko man·gipan saksa Border Security Force, BSF officer ong·a inenba Tripura a·dokni Chief Minister Biplab Kumar Deb aganaha. Ia officer 138 Battalion Dalai Ajao donggipa BSF camp-oni ong·a. Chief Minister agana sak 710 sample-rangko ramram mande aro BSF 138 Battalion-rangoniko porikka ra·na gita ra·aha. Iano saksa BSF officer-ko rim·a man·aha. Gimik COVID-19 sabisiko man·e sae dongenggipa gimikna namgipa sana bananiko on·enga. Aro namen ma·sigipa doktorrang uamangko simsak nirokaniko dakenga. Uamang ta·rake nampilchina gita anga bi·enga inenba Chief Minister Biplab Kumar Deb aganaha. Minister a·doko sabisi man·gipako segatanga sak 155 gapangaha. Ianoni sak 151 sabisiko man·e dongkuenga inenba aganaha. Sakgni sagiparangko nampilatna gita man·aha aro sakgnikode gipin biapona apchidataha. Ia saksa sabisiko man·na skang, batanggimin salsana skang, sakgni BSF-rangko porikka ra·anioba rim·a man·aha. Sagiparang bang·an namen raken dongaenga, aro sagiparangko maming sani chinrangko nikjaenga inenba aganaha. Salgro salaramo Tripura a·dokan da·o dipat sabisiko man·batsranggipa ong·enga. Antisana skangde Assam a·doksa ong·skachim. Da·ode Assam a·doksa gnigipa biapo ong·skaengaha inenba paragataha. A·gilsak gimiko sabisiko man·gipa da·o dipat 142,43,354 gapangaha. Aro mande siani a·gilsak gimiko 102,00,000 92,893 ong·aha. Da·alsalni gnigipa koborko knatimsoenggipa sakantini pilakko mitela. Adita somaina skangsan na·simangna skanggipa koborko ia channel-on parakatmanaha. Nangnikenchimode na·simang skanggipa koborko ia channel-onikon sandie nina gita man·aigen. Pilakko mitela.